Di có tôi Good morning jatana tini bahai hai ang songmani simina blog start khwlaikha tabu khunke alu baja khlai tongmani ang moi hinga songli paikha ma daktino hingka amoi besmi sana musung ne alu baja ba khlaikha hingka thaimung busli sapol dikha hingka boni logibo ang pias pai banta bo reurikha alu baja rok hingka banta ro reja hingka ang balaikan thokjago hingka boni yagulo tok tui reurikha ang hingke omo haike tok tui rikha hingke tebo phains logo norok omo haike chari chakha kaman ke chadi chaya khongka ba chawi nai di balaikan thogo ka banta reja hingke tebo thogo banta ni season ro hingka ang alu baja ro banta riucha uta tabo hingka ang karu isine mono di ko tugui phaiei sala sijak tini mase sal nok tangjak iko naithok ke kiting ke sal kinar kinar iko ambagai ne video khlaiei tongo omo haike tanghang tamjani ing baksa khora nungrok hin salai utai tamung saimai angbo norok saimang hangga sadiko kiting naithok to angga tabuk si maijai paidrop dibor bai phungbai kha ekta rok bai stahona tabuk hangga chinaro current bukrei nahada se kolomani kolomti sra yangkai thasingo si maijai asakang tugui paidrop se ka amo se kolomani miaba teino mukdri thangli hobong current krengai voltage kom kai tini phungo phaika do 10 ta rogo gai phaimase thangla khai tongta angga tabuk teisa voltage kom thangjoga kisa thuna hin tamase kolomani tak bahike tongmani satong basuk no keprap sanja kaham jotono no tabu hingga ang dal bora khlainen bagai grinder riwoi pias khlainai dal no kadi born chomoi toni jakomo hingga tabu current tongsa sak ba hingga ba wati ba phai tongo khlaina rangna ni phat phat khlai tongo tabu khlaibe nai tongkha omon pore te kisa khlaipai ke hangkai no painai khlai pai bai kata bu hingkai asuk gobang khayabla man bagai ni ko asuk no hingka tabu hingka moso pias te hasing angmo pias khlainai eko khlai pai kha aboni yagulo tabu oro mix khlainai ta hingka mix khlaimani jagao rekha ang sutui te dhania ni powder hingka te jira kisari kha hingka amsuk no ta hingka tabu komono mix khlai pai kana ko mix khlaiya koi kisani ulo khlainai ta ang baja khlainai tabuk tigesan pore khlainai omo hingka mui songnai tok bahan baja khlai tongo te alu helabi paikha aboni yagulo mui ni bagai moso jetamon jeton masla pes khai paikha omo hingka muya hontali songjak sosa kangro te muya khlaiye hontali khlaijak omo hingka ang songmani phunugriya purawa thei muya fresh phaitumani tabuk hingke ang dal bora khlaisinai khijani ribai kena kho dal bora rok ang asuk khlai sajagya tini bai ang 2-3 barok se khlai sakhona asuk sajagya ta ang asuk dal bora thokjagya angka ba tini nge kisa sanamo jongni di bora no somoi toni rikhanke bahai thora thokno saimaya ko kaina rokno khlai paiya koi bahai thora thokno sanai do nai tongdi tabuk hingkai ani dal bora khlai paibika ready tabuk saine gana ko bahai thora thokno tabuk ai ko pias mosra ruin haka bahai thora thokka semaria saine gana khoi ko kisar na haka sabine se sabai hane pias te moso kete black salt ruin haka kisa saine gana phundia gra te rom tomon bagai debra te sijana na Pagat kemana? Hasing lang na hasil lihat
hasing tong hang ka thaw 저 저작하네요. 봐봐. 사람들 사람 아무 청래만 해. 마법 뭐 청동어, 딴거. 다음은 뭐 뭐라 할 빠져. 그 양은 뭐 청동어 뭐 뭐야 그. 잡아 준다니까. Tabo hingga mai channel mai khurna haka moi hingga to channel rokno phunung mani abono gate dalbora kisan haka thaijing bo sai bai jakba tabo mai chapro hingga kisan hasu hingga ang mai chakna ko hingga rok ani video no bahai nangjak sadi pai thagjara nayoi ang to kuno jaga bo thangjagya jenago tamo khlai tamo song abono rokno phunugo hingga yang bang berai jagya hangka berai marok bo phunugo mania ba nogo totong tu tam khlainya bang ka mamu rok songo haino tongo hangkam rok no norok no phunugo ge an video no sajagai tong hangke subscribe te like share khlainya ta pokdi ge ang norok ni support nango kai abono ta samo sanam sungo te horka ham jotono no ani video no as khalokai nai tongmon bagai ge horka ham Tisa hai malai nai ketal blogo.